Татьяна Ивановна, весе валонть пельде бажатано каземс тыненк те мазый пусмонть. Тынь течи истямо мазый, кодат неть цецятне. Кадноводо истямокс свал, уледе свал одокс, мазыекс, икелев бажицякс, ламо паро лезэв тевень топавтыцякс. Кадык тынк перька свал улить ламо паро ялгат, кадык свал вакссонк улить малавиксэнк. Шумбрачи тенк, уцяска, вечкема. Кадык эрямонк свал ули эждезь ломантнень вечкемасо, лембе ёжосо, чинь маней валдосо. Сюкпря тыненк, тынк пек ламо минек марто важодиде, тейниде минек минденек валдонть ды эрьвадонть эйстэнек пек паро невтемат. Сюконятано тенк модас. Сёрмадыцятнень пельде казнесь валморот, сёрмадовкст. Секскак минь анокстынек тыненк течи ловномс валморот. Васенценть ловнось Марина, сон мартонк важодсь ды алтась тыненк валморо. Сюкпря. Истя жо ёвталинь ламо лембе валт Татьяна Ивановнань монень посчастливилось мартонзо важодемс. Мон содаса Татьяна Ивановнань кода чевте седей и валдо ойме ломаненть. Течи мон сонензэ анокстынь валморот. Весе содасынек, что Татьяна Ларина те Евгений Онегин Пушкинэнь прявт героинязо. Секскак мон течи сёрмадынь истямо жо лувсо кемнилейтесь Онегинский строфасо стихотворения Курцуносыне. Лемезэ истя жо алтави Татьяна Ларинанень. Мон теть сёрмадан эсь валмором, покш поздоровт бажан ёвтамс. Мораса теть седейга моро, конань рисьмес арсян кодамс. Чачома чидеть неть читнестэ, пертьпельксэсь сонсь мерят ёвтась. Састыне чевте ловне прась ды морась тынь пелевестэ. Татьяна Ларинань сонсь Пушкин кадызе миненек свалшкас. Онегин тарканзо эзь мукшно, манизе вармань од порась. Кие вечксамизь, сень чавтано, кинь минь, сенень а эрявтано. Мерекшнесь ней сёрмадеесь, ды, нама, валонзо видеть. Ламот тень эрямосост неизь, ламонь мештьсэ порксазь седейть. Тоньгак эрямот аволь шожда, оргодить Ларина эйстэ, тонеть а шождынель сестэ. Кепедить тейтерь ськамот сода, шкась ютась. Пазось весень неезь, кучсь тонеть нуцька часият. Кадык свал сельметь цитнить неезь, кода уцяска тенст казят. Течи минь тетятнень сайсынек ды седейшкава теть казьсынек. Седейстэ лисиця валт морот течи ёвтатано тонеть, морасынек тонь чевте корот, певтеме валдо седееть. Содасак тон валонть питнензэ, важодить пинге мартонзо, онкстат сэрензэ ды юронзо, покшдомкачинзэ, келензэ. Теть арсетяно валдо менель, ловшуш монь цитниця ваньксчинть, Свалшкань вечкема теть певтеме ды валскень зорянь сэтьмечинть. Улезэ эрьва чись маней, мизолкстот солазо мик эй. Прявельксэть мораст тундонь нармунть, оймесэть панжост маень свет, ды эрьва чистэ кадык кармить Кенярксто цитнеме сельветь, сельметь. Туезэ шожда пельме лангсо эрямонь весе апарось, ансяк кизэнь вирень морось верь марто чудезэ тонь сансо. Те мазый пертьпельксэнть уснэде келемтезь свал улест сёлмот, ды ансяк паро кулятнеде улезэ тонь прянь чарамот. Теть валс, теть ёвксонь мастор эрьва чи, ды, нама, кеме шумбрачи. Мон те вастовомантень анокстамсто арсинь, ванкшнынь эсень валморон, арсинь, конань эйстэ алтамс Татьяна Ивановна. Ды течи ули мелем ловномс сонензэ лишметь валморонть. Те валморонтень эпиграфокс мон саинь Франциянь сёрмадыцянть Жюль Ренаронь валонзо, сынь истят. Весе ломантне явовить кавтов. Веенстнэ кевердить моданть, омбонстнэ чиить вакссост ды пижнить: Верепаз, ков кевери те модась? Монень маряви Татьяна Ивановна сеть ломантнень ютксто, конат кевердить минек моданть, конат топавтыть ламо паро тевть ломантнень лезэс. Секскак течи, Татьяна Ивановна, лишменть валморось алтави тыненк. Келя, састо, аволевть китне, Синьсак сявдиксэть секень вант. Моданть чаравтыть лия вийтне, Ды а миненек сезнемс сан. Ды а миненек кепсемс варма, Таргамс васов ветиця кить. Пекстазь кенкшть ды копачазь вальмат Таго минек кирдеме стить. Ансяк стяко эйсэнек кардыть, Минь прок седейсэ чачозь пштикст, Минек потсо алаша кардыть, Идем лишметь, а кирдевикст. Минек ашкосто, прок полонсто, Истя уретне лексить кошт, Зярдо лисить коморо потсто, Зярдо локшотне теить општ. Ды менелесь пильгалот мади, Чизэ панжи, прок тетя пря. Зярдо варманть ёнксозо лади, Сестэ куломс сеяк вадря. Ношкстат кополсо ойметь келес, Кургот керясы, онкстнекшнизь, Ды прок отьмасто Пазонть элес Ёртсак седееть, кона пись. Кадык сётордыть, весе эзнить, Турва чирестэть пурги верь, Тон, оляват, тон панстнэ сезнить, Те тонь ардомась кепедсь зэрть, Те тонь ардомась кепедсь варма, Чизэ верев тонь вийсэ куйсь, Ды тонь кисэ, ды тонь кувалма Модась лиякс чарамо тусь. Сюкпря, Татьяна Ивановна, седе товгак чаравтнинк моданть, кадык сон кевери, чары эрзятнень лезэс. Сюкпря. Морак, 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 эрзянь ава, Кадык гайги пек мазый вайгель, Эрзянь ава, сырнень тюс мекшава, Маний ды валдо тонеть менель. Несак, ялгай, кода липнить тештне, Теке чавить, тёжат вишка седейть. Ван сынст лангс ды паряк матрыть кежтне, Ильведькстнэ кармить а истят сэпейть. Редикая, вейке сехте валдо, прок толбандя, конас ёртнить пенгеть. Паряк, эрямозо умок прядовсь, ды ченгемазояк умок ченгевсь. Лепамсь сон. Ансяк эзь маде валдось, яла эжди минек потсо кежтнень. Ков пертьпельксэсь чопода ды каргодсь, тов валдот ды псить ризныця мештне. Татьяна Ивановнань мештесэ палы самай истямо мелявтыця седей, ды мон тензэ арсян, седе товгак сон максоволь минек туртов эсензэ лембензэ, ды миньгак сонензэ пандсынек мейсэ маштано. Покш сюкпря. Ней минек.